Pamiarsa, kampus malarapan Civitas Academica pinaka pupulan SDM, wikan miwah angga intelektual. Ipun janten dados agent of change utawi sane kocap kabaos pelopor perubahan perilaku hidup bersih dan sehat sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan antuk nes panglimbakan COVID-19 ring kulawarga, kampus miwah krama. Kepala Lembaga Layanan Pendidikan Dikti, LLDikti, Wilayah 8, Bali, NTB, dan NTT, Profesor Nengah Dasi Astawa, mapangapti majeng angga ring wewidangan kampus mangda digelis mautsaha antuk nes panglimbakan COVID-19 ring Bali miwah nasional. Kampus taler Civitas Academica nenten wantah ngicenin wimba, nanging taler dados tuladan sajeroning nguah pamargin megat panglala COVID-19. Ipun patut kadaosang sane kabaos anggen pembangunan tur maupaya antuk sinarengan miwah pemerintah. Dasi Astawa mapangapti majeng kampus patut nyobiahang tur ngicenin pangaweruhan majeng krama, mangda prokes COVID-19 dados bahan tatkala ngamargiang sima dresta anyar antuk masif, terstruktur miwah sistematis. Kampus sane ketah teleb ngamargiang penelitian tur pengabdian antuk virtual wiadin konvensional, janten ngutamayang nagingin unteng COVID-19 taler wasanannyane. Sane banget kabuatang inggih punika disiplin nglaksanayang prokes COVID-19, antuin pawarah saking gubernur, tur dados tuladan sajeroning maparilaksana. Para angga kampus prasida uah parilaksana ngawit saking kulawarga, malarapan setata nganggen masker, yadiastun wantah mabaosan sareng kulawarga miwah sampunang mapupul. COVID-19 taler patut kaanggen peplajahan sajeroning nangiang pikayunan saha pamargi sane kreatif miwah inovatif. COVID-19 kajantenang sida katambakin antuk teleb nglaksanayang perilaku hidup sehat dan bersih. Bali Post nguningayang.